Ari kuri uyu wa gatatu ku mupaka wa La Corniche hano i Gisenyi, umupaka uhuza u Rwanda na Congo, nibwo abacanshuro barenga 280 bivuga yuko bari abacanshuro leta ya Congo yakoreshaga, bamanitse rero nyuma yuko bamaze gutsindwa n'umutwe wa M23, ubwo ku munsi w'ejo byavugwaga yuko cyangwa byamenyekanye yuko M23 yari yafashe Goma bidasubirwaho, nyuma yo kubona abasirikare ba M23 bari kuri kuri airport ya Goma, ndetse ubona yuko kuko bidasubirwaho M23 baririmba bavuga yuko noneho basa nkaho berekana yuko bafashe Goma umurwa mukuru wa Congo. Rero hamenyekanye ibintu byinshi nyuma yuko rero izi ngabo za Congo zatangiye kumanika amaboko zihunga, zigahungira mu Rwanda bakabafasha bakambuka, ndetse bakaba babafata neza kuko babafashe neza rwose, kuko twagiye tubibona bahawe ibiryo, bahabwa aho kurara. Rero n'izi ngabo z'abacanshuro zaje kubona yuko zimaze gutsindwa, ndetse zimaze gutsindwa n'abo bakoranaga ari bo ingabo za Congo, zifata umwanzuro nazo zo kumanika amaboko. Kuri wa gatatu rero nibwo ingabo zirenga 280 z'abacanshuro, abacanshuro abo bita machinery mu rundi rurimi, machineries, nibwo baje gufata gahunda yuko bagomba nabo kwerekeza mu Rwanda, bakaza bakamanika amaboko, ubundi bagasaba ubuhungiro no gusaba ubuhungiro, kuko ingabo za M23 zo zari zatsinze, ahubwo abangaba bari batsinzwe baboneraho nabo baherekeza iyo mu Rwanda. Ubundi bivugwa yuko byakomeje kuvuga yuko leta ya Congo yakoreshaga abacanshuro, leta ya Congo yakoreshaga abacanshuro, kandi ubundi bihugu byo muri Afurika byamaganye ko leta zakoresha abacanshuro mu rwego rwo kurwanya nk'ubukoloni, bwo kurwanya nyine nk'ubusugire bw'ibihugu runaka. Rero aka kanya bidasubirwaho leta yavugaga yuko Congo yavugaga ku ruhande rwayo yuko aba basirikare bari nk'abarimu, ariko byamaze kumenyekana yuko aba basirikare ari abacanshuro, hari abacanshuro. Perezida Paul Kagame mu gihe gishize yaje kuvuga ijambo rivuga ngo burya igisubizo cya nyuma wafata ni ugukoresha abacanshuro, kuko abacanshuro leta yavuze yuko leta cyangwa igihugu gikoresha abacanshuro muri situwasiyo runaka, iyo leta rwose iba ijenjetse, navuga ko iba ijenjetse, kuko nicyo gisubizo, ni rwo ruhande, navuga ko yavuga ko ari rwo ruhande rubi, cyangwa kuba imbaraga wabuze nyine aho ushakira, ni ngo uba wabuze ahandi hantu ushakira rwose kugira ngo ujye gukoresha abacanshuro. Mu 1977 nibwo hariho itegeko cyangwa itegeko rivuga yuko nta gukoresha abacanshuro ryemewe. Aka kanya se leta ya Congo imaze kumenyekana yuko imaze
yakoreshaga abacanshuro mu kurwanya M23, cyangwa ushobora no gusanga banabakoreshaga no mu bundi buryo. Ese iyi leta Kongo irafatirwa ibihe bihano? Leta ya Kongo irafatirwa ibihe bihano? Reka rero ibyo ngibyo tubitegereze, dukomeze turebe amakuru. Gusa amakuru yo agezweho aka kanya ni uko aba barenga 280 b'abacanshuro bivuga yuko bakomoka, cyangwa bamwe muri bo bakomoka muri Romania, cyangwa benshi muri bo bamaze kwakirwa, bamaze guhabwa ubuhungiro hano mu Rwanda, kandi bivuga yuko bahita bashaka uburyo bagezwa i Kigali, ubundi bakerekeza ku kibuga cy'indege bagataha mu gihugu cyabo, bagataha mu gihugu cya Romania nk'uko bigenda bivugwa, cyangwa nimba hari n'ahandi bagenda bakomoka. Gusa igihari ni uko buri wese agomba gutaha mu gihugu cye. Ese iyi M23 imaze gutsinda, ese harakurikirwaho iki? Ese harakurikirwaho iki? Ese Kongo yo irafatirwa ibihe bihano? Ese abaturage bamwe muri bo bamaje, ubwo abaturage bahungiye mu Rwanda bo muri Kongo, bo ubwabyo aka kanya bashobora kuba batangiye gusubira mu gihugu cya Kongo, kuko bigaragara yuko intambara cyangwa urugomo rwatangiye rwagabanutse, bigavuga yuko bamwe muri bo b'abakongomani batangiye gusubira mu gihugu cyabo. Ese ibi ngibi biraherera he? Ese iyi Kongo yo biragenda bite? Ese M23 irakomeza ifate Goma, cyangwa irashaka n'ahandi? Ese aba basirikare bo bafashwe bahungiye mu Rwanda, ibyabo se bo bazafata umwanzuro nabo basubire mu gihugu cyabo? Nibyo ngibyo dutegereze, kandi amakuru yo muragenda muyabona 5 kuri 5. Gusa ikiriho ni uko aka kanya amakuru yose tuzajya tuyategereza tukareba ese bimeze bite. Mukomeze mukore subscribe kugira ngo mutazakomeza kuzajya mucikwa n'aya makuru.